Ihsanü hiba program dikehnung shulüm khi khüdu thsanung. Ihsa Sangtam Khishti number 32. Khishikhi 32. Ihsa müchangnü yako thsanung. Limih apümnü Abüdongba te khi thsang. Künyangnü Abüdongba mübüng. Abi yang akünyang khi thsa rong. Abüdongba tsü Tsingrangba-i pü müdhe. Abinü ihsa thricho ko ihsa abi yo. Ihsa abi müyurü, ihsa abi müyurü, ihsa abi sandi. Amübükuh tükhümla abi kula anengse cho züdong. Abi nengseng, abi neng müwajüng. Tunüo Abüdongba tsü atsa, abi amüi achangka mühle, ko abi longlangchehba shang apüm la lile. Nengsekhi tsikhüdu ihsa te dangkhidangnangre. Ninglang liba Tsingrang, nü Abüdongba achomang amüi, nyükhi ayung, nü chah yudsirüti khütoi nünü tsüta, sürüti apüm lanü khümcho, lüpcho phamüling lanü khümcho, amüwanung la noroba, ade bekhyah, nü mübükuh la roba nü khyang anengse cho mübünung athsalang eba, khütoi nyüpüm hila zaro liro, ihrü nyüpüm maybe amüwanung ngunung khyanglang, nü Abüdongba rü amnü müsa ro ihrü te zing nü he. Akang liba Tsingrang wa, nü müyurüti khütoi athsarü lang baba chipa, nü mübükuh la ro nyenye, nü nengse mübünung mürochehba, athsarü lang baba hiba, müiku baba la, palu kula, nü chahnü kyangba khyangya se sürü longri toksa liro. Arüh sü lümchehre he Abüdongba Tsingrang. Nü Abüdongba rü achomang amüi arüh yang wang. Nü Abüdongba rü akyangba arüh chah thapüjang nü he. Nyümong khüdula arüh sü künyang ta roba ihrü aro nü nengse nü mübünung arüh khyang sü tsatsa zaba müwajüng. Akang liba Tsingrang wa, nyükhi kala, yospla lithroti, nü bi akang kukhiti, Abüdongba, nü nengse nü nü mübüroko. Apüm la nünü langnü ko, nyitsarüti khütoi nü künyang ta, yospla nü, athonguba jüchola, yocho nyinü, dangkhidangnangnü, lüpcho nengdang nü te kihchirocho, hiba khunü, yospla lithroti boki, nü müyurüti kukhiti apüm amüwanung thsasong nü he, pü dangkhidangnangre. Ala tsü didinü dikehba, hiba mübü, program amüla ihrünü kyowade, Abüdongba Tsingrang, nyitsarü khütoi nü hiba program la, nohlüm baba khyünungba room number ro pümnü yaro. Arüh akang apüm nünü müsachehjüng, arüh nguchi nguyang, arüh khi thsacho, arüh nü Abüdongba amnü müsa yu khichola. Müyurüti adrong amüwanung ngunung shulüm nünü arüh akang sü biching nü he. Ala tsü nü dikehbong ko nü sanyabong, sünü ihrü chah, nü amnü müsa yu amüla shuki jünung nengdang, palüm se nü khehnü room number ro nü liro. Abüdongba hi khechochehnung tsü, ihrü yudsinang khi, Ihrü yudsi lasih nünü müsachehjüng, apu akang nünü biching, anmüla ko zila chode, ihrü nyüba mübi amüwanung nguba, nünü müsa yunü ihrü hotham, ihrü mijing, khyücho hiba, akang li ayung hütsüba yudsi la ihrü akang tsehnung shulüm, nünü müwajü, nünü drongnüba, dikeh müba changka müchidashi, nü Abüdongba rü anmü müsa tsiyo dangkhidangnang kihchire, uwa hi apüm nünü khütan müro züro du thsa. Amen. Come, you broken, heavy laden. Come, you helpless. Come, you in despair. Come be blessed. Come be saved. Come believe. Come receive the goodness of God's grace. God's grace is amazing, the lifeline of my soul. God's grace is faithful, Jesus conquered all. By grace he died, so I may live. By grace I am saved. Come, you weary, home and be free. Come, you helpless, leave your misery. Come be blessed. Come be saved. Come believe, come receive the goodness of God. Chünye, ihsa Tsingrangba yu tsü Psalms 91, number 91, verses 1 to 4. Anengsekhi kureba khüdu, khüdu lanü müya. Ihsa apüm nenglanü ihnü khinung. Atsikehnung sünü Abüdongba yangchiro, amichahba atsungdiba pohki sü liro, arühnü abi te hita yochehle. Nü I tsungdirü ko I khümrü, nü I Tsingrang, nü chah ihnü lunglangre. Rangliba tsürü ko asüba warü apüm lanü abinü nü khümchonung. Abi kyonü nü phatinung. Abi akhükümba la nü khümcho linung. Abi yujenü nü tsungdinung ko khümnung. Tsingrangba-nü ihsa apüm müwajüng. Amen. Ihsa apüm nengla, Abüdongba Jisu Khrista-nü cho liba ko ashimükhong larünü cho liba. Khai thapcheh arangcheh la, chünye yunü arangcheh cho liro, hütsüla ihsanü amüwanung ngunung müküpnung. Americarü, khi thsarü, khi tangrü, ako actor. Anyüh li khuziko ihsa sünüsü müshirü yathila du nguko. Ako apu neng tsü John Howard Payne. Ako akhi amüdherünü müdhe lile. John Howard Payne hi 1823 la khütang famous anengkhong actor ako khi tangrü atsa khüdu liko. Ako abinü poem atsa khüdu thranü licho ihsanü chünye dashi khire. Hiba khi tang poem hi abinü thracho lanü ihnü yutse anyüh sang hita throcheh lile. Hi Americarü John Howard abinü hita thra lile. Atsa atsa limihti yangditi khütoi la rüchi wünye. Mükingkeh thsaba liba yangthsarü ku apüm thing wünye. I kuroh-i akhümki atsa, atsikeh chah atsa khüde mühle. Home, home, sweet home. Adisü thalinü abinü hita yo lile, aparünü pathsa akünyang jünü inü rüchinge. Limih palang mükyah müdüm atsa adronglang. Uwa jingte mitho münyo künyang pümba. Itanü rüta khükümba chah khu apalangnü müsi kyangba tusü müngure home, home, sweet home. Oh, there is no place like home. Ako John Howard-nü thracho ade tashi limihnü khire ako amüwanung ngure. Nyükhi ayung, auti anguchinung, atbarüti anguchinung, tsuzarüti anguchinung, ihsanü nyicho ro yale. Chünye, Abüdongba Jisu Khrista-nü müwacho liba, yudsirüti kukhi hi tsü adikeh akhümki lüpcho likhangle, kushirü atsa likhangle, hotel five star, mahkhang la hütsütenü amung thiuba, anengkhong adrong, yangthsarüti ku adrong, lüpcho likhangle, tange, hütsüri apüm tenü John Howard-nü yocho roh-i, home, home, sweet, sweet home. Ako khidang thra yoba jüba la chünye nü pümle ako hütsüba kukhi lanü nü rocho nü chehchoti amütsi ihsa hiba müdüm la pümle. Hütsüla nü li changkanung. Hiba amüsüp anyüh ko akhümlichi kehba kukhi hütsüla nü li changkanung. Hütsüeko chünye Abüdongba Jisu Khrista yunü ihsa te changdanyere. Amübü zashode tsatsanü gari nü ko jingnünge tsinyeba tsü tuthsacho hitoi tsatsa tsinyero. Zita ih ku khüdulang dangkhidangnang wüko. Hütsüla dangkhidangnang arüh kukhi te nührü hila ro pümnung kohle, ihnü aneng müdangchijünung. Arüh kukhi te counseling khürü chonü dangkhidangnang bekhyah atsa kyo changka rode, tsingkhi nyübong amüla zitünyang Tangkan area ko Dimapur hilala amüla roko. Ko le ihrü dangkhidangnang thümbe ko tsing müzarübai, arüh kula tsü tsung mahkhang lang kuhap ako sü tsire, palong ako sü tsire, saku hita sü tsire tsai ihsa Sangtam yo alire, mülicho umbrella. Tange ih hütsüla pümnge, tsingkhi nyübong, nyübong khütang fürübai, tsingti rorübai, ta ihnü ih ade liba, ih lede nengdang kuma lithro ku ta ih khyang choba, ih kuba tsü adrong te tsü ihnü lümkeh lümchi o, ih hila pümle, tange ih ku chokala adesü kukhirü afü tsarü mütsacho chah müchikeh, tsuzarü si school mahkhang mütamba balang wobeko, ako chokala tsingshoba tsü mütsanung e. Ihnü hütsü du lüm, hütsü phamülingcho khunü kula arüh te yoko tatu tu mütsa, ih tsüta lirko hita du tsinung. Tsingzaba tsingrü, ihnü müpümcheh, restless, hütsüko Bible biba, shangnü gari mütongba lang tsü ih wüko, ako la gari la. Ihsa lithro gari la züdu pümpü ih kulang shang müsuko. Gari la wiper, khüdubinü speed yonge tsing tsü tirü roko khüdu kuchide. Yuje nü kula, azarü mahkhang lang kukhirü, atrodarü atsa müli. Chokala tsü pupuda yako, ih wüchipütunü arüh müsi kyangko, ako aro troda müsho wüchoba, atikehcho, ihnü lümkehre. Hiba ku hi tsü turoi turoi thsange ih khyang müwajüba, hiba ku trüpthi hi nengdang yorüba mah ta ih kukhi. Süyo mah ta ih kukhi, süyo mah ta nü kukhi, akhudiba atsikehcha, akhudiba ihsa künyang liba ku tsü hütsüeko. Hütsüeko, chenge, Abüdongba Jisu Khrista yula, yunünü yoba, khenyeba tsü, kukhi tsü ihsa akhudiba akhümki shelter. Mahkhang ihnü hila aikya müchikeh, atsikehcha refuge ko sü yonung kohle. Tsuzarü, jünirü sünü Bible khiko. Ihsa kukhi tsikehcha tsü Abüdongba Jisu Khrista. Abüdongba tsü adikeh ko achangka. Ako hütsüla ihsa abi chah thingkeh. Ijo kukhi tsü akhudiba akhümki jürü, akhudiba atsikehcha tsü ijo kukhi. Ihnü ihsa yola kukhi anyüh asang anengdang chinyere nührünü mükünyang ta thsa. Hila ihsa dikehrü Reverend Tsipise. Apu ashimükhong la kang sangreba münga thüro tashi dikehde. Kukhirü tsuzarü pehjüpü, evangelist lanü dikehpü, secretary lanü dikehpü, tsingyurü chiba, müpa mütingrü chiba. Job nguchi thsacho tsü, kukhi pehjüpü apu nyükhinü nyükhi, gari atsa licho mah arüh tsü, hütsütade tsü. Ajingnü, nyükhinü nyükhi, chonü cho, rüchi, yali, kulang wüli. Akhi kya kya shangpü, adesü, thali tsipehli. Kang sangreba münga thüro tashi, dikehpü, ade akya shangupü, shizipü, kula ro tsikeh pümle. Anitpünü, adelanü ashimükhong nguchila zerü mah arüh tsü, nguchirü mah arüh tsü, ako mükhi mücho mütsa, künyangnü, kukhi asi dikehrü roh-i, shizinge, amüpüro, thrichise, atse mütsange, ro pümba, yuzi, ihsanü, Reverend Tsipise rü kukhi chahnü, müdhere. Tsü ying lide, ako suze lide, athede, alongde, Sangtam li apüm, ko tsütarü apüm tro, akang khakhu jücho liko, achangkala, kukhila tsiyo, pümchoba. IPS retire, ST Sangtam, ihsa apümnü müdhele, Indiarünü müdhele, Nagarünü müdhele, arüh mülungla tsede, asong song mi charo, khüdubinü selo cho, parünü, hechi, ADGP pümchila pümpü nohlüm atsa kyo ro, kang hütsütoi, sangreba milang dikeh ro, kukhirünü, ko tsuzarünü kunya pümpü. Achangkala, limih nguchi department lanü retire robo ko rokonü kula künyangnü dikeh tsichoba, aronü müpürübai, amüpüla, aronü wüliro lirübai, akünyang la kukhi asi dikehcho roh-i. Adela, limihnü pehjünge, limihnü mükhi müchonge, nü kukhi tsü, akhümkirü atsai. Ihsa langnürü, ex-minister Kasho, apu, pümchila pümpü, minister pümchila pümpü, Nagarünü Indiarünü müdhe, wüliro lipü, rachide, kümütio kukhi la tsuzarü thelarü, arühnü mümüdheba linung. Ta khode, akyang khüdu chiko akyashang ngucho, arüh partyrünü abi, nü chobeba linung, mülümkehba linung, tunüo asi asi müsucheh tsirü tsü, ta kukhi yang du thali roba, aronü, kukhirü te, bekhyah apüm la amüpüro, nohlüm mütsa kyo, nüsü hütsüba sako la, tutu nguchinge, phachi rümchi nguchirü chinge, achangka la kula ro, atsike cha, akhümki atsa tsaba, dikeh tsiba, amüwanung tsü tirako. Hütsünü, palu, kukhi pehjüba, rümchirü chirü, rong he. Nü kukhi la nü kukhi, nü khüdubinü ningmong lang, ningmüm la ye chik, ye khüdunge, ali yong lang, kije kidi la züdunge, tsalang fali lang rümrü chinge, nü bete ko nü khanglang wüliro lirü chinge, achangka la la ang, nü kukhi la nü kukhi yang duronung ko, nü me la ang, kukhirü dunü thronung, tsuzarü dunü thronung, ako, arüh dunü me shajünung, aparü la robo lungri trotaba zasho tsinung, atsa arüh kukhi arüh hung arüh tra. Tange nü kukhi la nü kukhi du thsachonü chünye, ihsa, ashimükhong larünü, kukhi tsü ihsa, ako tiba akhümki, achangkauba, atsike cha, tucha, mütsake, tucha, mülümke, alongdi müli, chünyang. Ya. Lüpcho lümthingde phamüling tirü lirü ang. Ako ihnü kukhirü te yode. Ade amüpüronung bekhyah tange nü. Abüdongba Jisu Khrista chah thingke ko tse khanglang atünung müli mürang. Ta chisodaba. Alongdi mühle lüpcho la khüta mütsa. Tange nü kukhi la. Nü nitpü, nü ni, nü tsurü. Nührü trota ko, longri trota. Nührü trotaba aro thsa ko, tseba hi adikeh ko, achangka thsanung ko, aparünü mütronung. Hütsünü nü kukhirü dangre, nü kukhi la yuje la ako ngutsingre ko. Tsingrangba yu tsünü, ihsa apüm te yore. Asünü müza tashi, müi mütsümta linung müto ang, ako yucho müta khyaba lirü. Yucho müta mükhenyesü, ihnü müi, nünü müi ko shirüta, asünü müza tashi ko dikehrü kukhiti, yutsirü kukhiti hila pümle ko. Nü nitpü nü ni tsü limih la number one. Nü tsurü nü tsulatpü tsü limih la number one. Ako hütsüla nührü kukhi dikeh tsiyale. Nü khyang müwajüba nü nitpü, nü khyang müwajüba nü ni. Ako nü je khyang müwajüba tsuzarü, nührü khyang müwajüba turü. Bekhyah akhi kya limih la lide. Müi mütsümta mütsaba mütotaba khu tsiso khang ko shanung thsachonü. Khodesü nü nitpü mümülichichehnung ko. Amütsa yorüba mah, ih adela hinü müthore ko hi ha tsingnü, ih aparü khyünung ko khodesü mükohnung. Nü tsurü mülinungba mükohnung, parü tsurü te turoi turoi thsanye. Nü ni mülinung mükohnung. Nü khyang tu jo liro hütsünü nü ko jingba müi mütsümtaba ako ngu nohlüm atsa kyo. Nü akhudiba tikehcha akhümkiba tsü nü kukhi du thsaroba shizi rode, nü chobe khangla, shizi rode, tongkhu lümlong du bibe khangla, alimih la akosha tsü tirü khonung, Christian kukhi, Abüdongba Jisu Khrista-nü müwajüba, tsalenge, mütsalenge, nyümong khüdula zapenung. Tsalenge, mütsalenge, nyümong khüdula, müling lipenung, thsasuro mütopenung. Hütsüeko ihsa apümnü, Abüdongba Jisu Khrista jingte, tsalirüti, ala müitanü, mütsalirüti, rong chenge dinü dikehpü, nü kukhi tsü adikeh akhümki, nü kukhi tsü adikeh atikehcha, ako, aparünü mümüinge ang. Nü nitpü nü ni, ko nührü tsurü, ko nührü turünü achangka thsa ang. Aya, ako aza yu yo changkanungba. Bekhyah mümünüba likhang lenung. Kukhi tün mücheh he, ko Abüdongba Tsingrangba yu tsünü ihsa apüm te yore. Limih la kukhi khüdusü tsila tsi atsai akola müngunung ko. Lango mahkhang lango la mütsanung. Bible la mii kukhi hitoi lile. Ta lango mahkhang lango la la mütsacho müchi müchümcho du mah-o. Hütsüeko ihsa kukhi la lango sü müzeh liba tsü mahrepü, parü kukhi te kita hütsüla hütsüla ko ta thsa khang he. Nünü müruba nü nitpü nü ni yola li nü nitpü kyo. Ako nü jünü khinge choroh-i tsuzarü müwajüpü atsange amütsange. Abüdongba Jisu Khrista jingte ihsa trota rorübanung. Nü kukhi tsü akhudiba akhümkirü ko number one. Ako nünü mahrepü tsehnung chako. Parü kukhi te müchangta thingli, ihsa kukhi ala mükhi mücho, ihsa du mahnung parü hütsüri la ko, ta müchangta, ta kita thingre, ta kita thing. Nü kukhinü, nü kohching. Ihsanü lede, parü yola, yuchote, akhi amüdherünü. I will be speaking my first dialect. I will be speaking my first tongue. Language ko yore mah-o. First tongue, first dialect, first language. I nengdang akhudiba yu tsü Sangtam yu. Apalangnü ih müshika, ih kukhi lanü Sangtam yu ihnü nyichocho. I nengdang akhudiba akhümki tsü ihrü kukhi chahnü dikehchoe, ih müling liyaba khode kuthichonang. Ih nitpü, ih tsurü, hütsüba arüh khümki pohki, ih khümki pohki, akhudiba tsü ih nengdang adongdeba tsü ih kukhi. Limih la akhudiba atsikehcha tsü ihrü kukhi. Limih la akhudiba school tsü ih nengdang ihrü kukhi. Uwa ko ih anyüh thsacho. Adorü tsü, atsingurü tsü. Ihnü ih kukhi khütaba mükhi müchonung. Ihnü ih kukhi khüta ko mümüinung. Ih kukhi lanü ako nyicho. Ih kukhinü ako ih khümki. Limihnü pehjünge. Nünü pehjünge. Ih nitpü ih tsurünü la ih müpehjünung tsüo. Tuepü ihnü ih kukhi mükhi müchonung. Tuepü nünü nü kukhi mükhi müchonung. Nü nitpü la nü nitpü ko. Nü ni la nü ni ko. Nü tsurü la nü tsurü. Nührü turü la nührü turü. Turü mütsa münyo thsarü tsuzarüti akosha tirale. Hütsüeko khüta mütsa suro mütote tu. Aya, ang horü ang. Jünirü la jünirü, kukhi la kukhi angpü müdhere ko, hütsüeko ihsa apümnü tongkhulang nguchi atsa nguchinung, tange Christian kukhi khüdu nyayenung khümki shüp nü wünungba tsü ihsa apümnü Abüdongba jingte adongte khüdu thsa. Khüta müthsachonü mahla shitse müwünyürü tsüo. Alang mülichonü mahla müshitsenyürü. Iyola shitserütinü, deacontinü, ya, awü nyümongnü khode Monday tsü chinung, kuchinungnü amba hütsü du longpümle. Yore ko. Khüta müthsachonü mah shitse müwünyüre. Shitse wünungba, pha thsaba anyanya müto kulanü, yangku zangcheh tside. Aya. Amütsa yu mah ta, ih hi ade pachehba tsü, thali müroba, ih kong tu ih seme tu hila hirocho langlang khütanung, lümkharü tsüo, tarü tsüo. Tunüo atikehcho likhangle. Signal, labi kang adrong taku thüre khutsi ko. Ahorü kukhi khüdu, anyü thela nyü shitseva, langlanü, anyü dingsapa, chingke liba kukhi thsacho tsü, ihrü parü miwü, asüza thapchehla, arüh hi tselede, yingya, arüh kulang, kong anyü, au ko atanyü, tsuzarü pehjüba, anyü shitse tsirüba, anyü dingsapa, kong anyü kula, thizarorüba re. Tarü mah shitsenung mii, phamüling kirü mah, alang mülichonü, suronü hita mütochonü mah, ku tsü atongde, kula du püm ko yo yorüba mah ko hi yode. Tange kulanü ku pehjüba tside, nü pehkya khikya konda khüduba atha, ku pehjüba rocho mii, amüpazade tsü tsü hilanü tsiba tsü, kamadio apalang market shopping mütsirü tsai ko. Nü kuchinung, nü kuchiba du kyashangnung. Hütsü nengdang tsatsa tarü mah to. Sünü la kulanü tsinyenungrü. Sünü la ku pehjünyenungrü. Kukhi müingnü. Tsüta Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la akoh ngu. Tu mütonungnang. Atu ayonung mükoh. Hütsüeko ihsa apümnü nü kukhi tsü akhudiba akhümki jürü. Ako atsikehcha thsachonü. Münü pümnü chaba, Abüdongba Tsingrangba yula, nengsekhi la hita yo lile. Ihsa jing achomüke linung, ikula ih amüsa linung, ih yuje mücho müthsanung. Nengsekhi tsi khüdu khüdu arüh anyüh ko arüh müyala tsü. Ikula ihsa jing achomüke. Initpünü, ininü, itsurünü, ihrü turünü, müisohnung tsü ih achomüke ih müsa linung. Ikula ih yuje cho linung mahla. Arahkheh long mülang ta thela repü. Ai, tsi hila abinü hi tsicho thsaya. Ai, hila abinü lango thsacho thsaya. A hila tsuzarünü khyücho thsaya. Long mülang ta müthsanung. Iku khila ih malik. Iku khila ih abüdongrü. Apümnü, kukhila apümnü ih chah longdinung tsü. Ih müliba tsü tsuzarü ko thelarünü miss thsa. Aya, nü u khode ronung nü ang. Aya, nü ba khode ronung nü ang. Aya, ih jütsurü selo khode ronung nü ang pü. Mükhyahsohnung tsü ih linung e. Ako nengsekhi thabongnü. Hila tsitsa yo lile. Yuje pochehba mütüm tsü ije kukhi, ihsa kukhi. Kula nü rüsecheh khangla, kula nü yuje cho likhangla, amilang tsü akakeh hütsü. Hütsüko, ih tsü kula adrong teu, iyo nohlüm tsü adrong teu we ko ihsa. Turü, tsuzarü apümnü lüm yuje la ako ngutsehnung. Nü yangthsa atsa thsakhangla amükangnü kula tsü tsa tunung. Hütsüko amüi sanü tsati. Kuthsi alih te khingnü kukhila akünyang mühironung. Kuthsi la khüdubinü pümkeh papa thela nye müchota. Tsuzarü ko turü kala mükeh mükhuta likhangla. Kuthsi tsü tu thsatacho, tu mama do. Tangi kukhila künyang liba, Abüdongba Jisu Khrista kyoba la. Khüdunü khüdu khümki, khüdunü khüdu rata, khüdunü khüdu müilinungba, Abüdongba Jisu Khrista yunü khütang tsitsa yo lile. Kukhila Khrista müzeh khangla, kukhila Abüdongba khyang lang münüsoh khangla, ade, Bible khirünü yochoroh-i, Abüdongba tsü ihrü tsikeh chaire. Changchide, phamülingde, ihrü kukhi Abüdongba, nü chah du tsikehre ko, sürünü yo tsehrünang, nührü kukhi künyang linung mah, nührü kukhi longyüp linung mah, Abüdongba jingte ako ngubanung mah, hütsüko, Abüdongba jingte, künyang linung khyanglang, ala kehta, ala müita, khüdunü khüdu khyang mülang pehjüta pü, ahung ata yangdong papa lanü shibülung lirü kukhiti adrong thsachonü, nyichehjüta pü linung müküpai, tunüo kukhi tsü akhudiba akhümkirü, atungtirü, ako hütsü adikeh ko achangka. Thali, nitpürü nirü, tsuzarü, mülitanungba mükohnung. Tunü dikehcho hütsü tunü changkanung, adjust thsatanung. Ako Abüdongba jingte yuje la ako ngu. Abüdongba Jisu Khrista lümcho dikehsohba kukhi khüdu thsang. Ako Tsingrangba yu tsünü yore. Hila, kukhila, achangchi hirorü achangkala tusü müngunung. Bible la, kukhila achangchi hirojürü achangkala tusü mühi müngunung, tusü mülipehnung, parü yula, nyübong tsiking du khyünung, ako choyo 11 arüh 29 la, kukhila ang, achangchi hiro, tsukhu yongkhu, mütsa mükang phamüling du, hiro jüba, kukhi aurü khürü likhangla, atparü ayarü khürü likhang, tsuzarü likhanglang, kukhila, achangchi hiro jürü achangkala, tusü müngunung, nyübong tsiking du, tu mah, nyübongnü fakhang tsipehjünung. Amüwa mülinung, hütsüko ang, kukhila. Akünyang tala, Abüdongba Jisu Khrista jingte, yuje la ako ngunung la mütsa kyo. Khüdunü khüdu tapehjüta, atsanü rata, atsa, atsalangnü dikehta wangnü. Ihrü, atsiba bekhyah, Pastor Conference. Bangkok lang tharoba mungnung wüko. Ako Bangkok city la wüliro liko thsade ihsa Associate Pastor Reverend Doctor Alam. Abinü ihrü ashibarüti rataba tsü foreign lilai. Rataba tsü pathsa khüdu rata rübai. Ala tsü Reverend Atsase Thangtha Pastor kang yareba müyauba arüh lithro la tikeh yaba. Ihrü asang roommate thsako. Ichi rata no rachi lüpcholai. Hilangba khüdenangba hitareko, hitareko, hila rong hiepü. Tusü phamüling müthsasohpü, city thsata, papa tila, parü shangrü müyangrü la, anüchirü mii mülipü, aphungnü phung, arüh thangeke, khüdulang tsili, hitade, ichinüpü, künyangnü, associate pastor banü norü chiko, anyi zelang khüdula, tsuzarü khüdunü, Bangkok la lirü tsuzarü khüdu, ihsa Sangtam larü, ihrü ashibarüti nyüh asang zehcho tsü, ai, shomülang la Japanese hotel la nowü, nührü arüh asang tsü, ihnü treat thsanung, hütsüeko nührü yangtsunung dinner tsü, nührü apala wü khüde tsungi arüh asang la notsinung cho tsü e. Apa ihrü ashibarü, Kohima associate pastor, Chobimong ako atsase ko i, ihrü asang tsü nükonü, tsularü tsünü nüpü, kharamo la wüko. Athalang balang no khüduko, ako hütsüla, Japan rü tsuba yongba la, ihrü tsü tsuyong, khütang müsikyang tsusohpü, tsi atong charoba linung, thai tsi la, ihrü tsü no jaroko. Ije chodako, associate pastor banü cho, aziba, nü yangtsung rong, ako market hütsüla ije shirütanung, ihnü nü yingnung, ih tsada khürü thingyanung e, ihnü yingyanung, okay. Chodaba wüko, ih khaulang yangchirüba, müngu, abinü sü khaulang yangchicho, yukheh, akadu yuchiba tsü yangchirüba, abi yangchi müla, ihsü yangchi müla. Ako nüla, ya ih arüh atarü, anürü atsa müli, khaulang staff tsurüti khyang, t-shirt tunang tunang tsü polythene bag, adidi la tsü yo bile ih tsü, li tsü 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 chanü li biba. Khüde yarorü hi associate pastor ba, yangchiwürüba. Akhanglang street khüdula wükhanglang, khingkurü police dress khüdu binü, ching hi lüpba khyaba, amünyi hitoi la tsü, yada rorübai. Akola roba khanglang, ichekala faith taku tharyo shizele, ako nüla khingkutba tsünü, khüdu binü ching hi khyachepü, ya arüh yula yorübai, arühnü jingring chadaba tsü hitaba khanglang, sawaste, acho tsü, aya, aparü, foreign lila la khütang ya, ihrü khyang mii jingring charangba ih tsünü sü, sawaste. Tala thing müthe chakang ih khyang müba akhanglang parü abi tenü adiu hütsü khyang jingring charüba. Ih la abi te ya, sawaste. Süde müyo ko ihnü ihrü müyangrü. Süde müyo. Ya parü khüdu binü city la ya police yo, te ya sawaste, sawaste yodapü. Itu ya tsatsa thingkhanglang, parü adirü ya ko hütsü khyang salam chada anyakala. Tuma münyam khüdi polythene bag ching hi biba ya sawaste. Münyenyepü shangrünü müngunangpü, thingchi, süsü müyacho tsü, tsiba ko, yes, apa ya. Künyang ko. Zita zangda du abi te sü thap yoche ya tsü. Iche bekhyah akhi kya, zapü rachide. Hütsü hütsü ko thonguta langnürü atsa mülide. Bekhyah akhi kya kalanü tikehchobai ko hi tsü. Atikehcho yorobai. Khüta khüta nge theology khirünü. Tuepü Adam tsü Eve pehjüba abi müling rachicho. Adam nü pehjüba rachichonü Eve tsü münyi shiba chobai. Mütangdaba, adrong lire, debate thsaba. Khüdunü khüdu atsalangnü, nyata, khüdunü khüdu atsalangnü trodaba la, khütang amüwanung. Nyümong anyüh asang tashi tsü khütang tsü roba, bekhyah akhi kya, minute akhi kya, münguta, yangchita, müling lide. Ningoi langlang, parünü nguchoi langla, asha khyaba, mütochoba. Iya kangla, atsiba bekhyah du, tikehchoba yorobai. Hütsüeko amüi kukhi atsati, Abüdongba Jisu Khrista jingte, khüdunü khüdu rata, khüdunü khüdu rata re ko yoba tsü pai, ta suspect thsare ko yoba tsü pai. Hütsüeko suspect thsata, tu achota mütsa, tu ayota mütsa, arachi mütsa, thsang ko yorüba mah, tangi ratanü, atsalangnü, kukhila, ih mülikhanglang, khümkirü atsa tsü ih du. Ako ihnü tronung atsata, ako abi mülikhanglang ih mülingnü la mükohche, hütsüeko ihnü nü chah lunglangnung. Ako nünü ih chah lunglangnung, khüdu thsaba künyang lungpi wünungba, Abüdongba Jisu Khrista jingte anguchinung hütsü lirü thsachonü, amüi san atsati, amüi ta akünyang ta hi lede kukhila hita du mülinung, nyümong khüdu sakhanglang changka benung. Lede kukhi rata müi khümki Abüdongba jingte ako ngu wünung mükapnü. Abüdongba Jisu Khrista jingte nünü müi nyenye, nünü jeng nyenye, nünü changda nyenye, bekhyah nyümong khütoi chah wünungrü. Abüdongba Jisu Khrista-nü müwajüba nü kukhi tsange mütsange, hilanü nü nüko jingpü. Abüdongba jingte i kukhi hi adikeh akhümkirü atsa, adikeh, adikeh chah atsa, hi tunü dikehcho, hi tunü changkanung. abülung langtanü, amüwanung la nohlüm atsa kyo, Khrista jingte, aparü chah atsa kehkhang hitari khyang. Tange, aparü kukhi te müchangtanü khode kukhi la müke mükhuda wünungnang, khodesü künyangta mülinung. Nü kukhi tsü nü kukhi, nü kukhi ratang, tsuzarü müing, turü müing, thelarü kala ala müitang, ako Abüdongba Jisu Khrista rode, nührü kukhi apüm Khrista yola künyang wünung, arungnümba amüla lingnü, ako hiba Christian kukhi, nü kukhi tsü akhudiba akhümkirü adrong diunung. Rata nohlüm atsa khyangnü ko hiba yukhu changdare Tsingrangba-nü ayuchirüti apüm ala müwajüng.